Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, langsung saja kita simak bersama-sama kajian dari Cak Nun dan juga Gus Baha mengenai pengalaman nyata seputar jin. Baiklah, langsung saja kita simak videonya berikut ini. Itu awal mula ada anak seorang wanita yang dia kerja di tempatnya ya di Petang-Puluhan saat itu. 2 hari sebelum acara 7 harinan tempatnya Cak Saiful, saat itu anak itu dibawa ke tempat saya sore-sore oleh Mas Leo bersama teman. Sampai di depan rumah saya itu tiba-tiba anak perempuan itu langsung lari, saya nggak ngerti. Saya kejar di depan masjid, tempat saya kan kira-kira 300 meter ada masjid itu. Di depan masjid itu langsung gulung-gulung di situ. Tiba-tiba setelah gulung, dengan dia bicara ngalor ngidul, dengan bicara agak jorok dan semuanya, langsung dia lari ke rel kereta api. Saya takut, akhirnya tak suruh bawa pulang. Besok di Jogja saja, kayak gitu. Nah, waktu itu pas bertepatan dengan acara 7 harinan Mas Saiful. Kita tahlilan biasa, saya Mbah Nun sama teman-teman Genjing semuanya hadir. Waktu itu begitu tahlil selesai, kemudian kita sholawat. Di tengah-tengah sholawat itu si wanita ini tadi bengok-bengok lagi. Nah, kemudian si Mbah dawuh, urus ono sik, ono engko tak susul. Ngoten niku. Nggih. Kemudian saya ke belakang. Di situ sudah ada Pak Kirno. Sama Pak Gotor dan semuanya teman-teman. Kemudian Pak Kirno sudah nangani. Kemudian begitu diambil, set gitu, bisa semaput. Kemudian langsung bangkit lagi. Aku rapopo gitu. Itu saya menyaksikan sendiri. Kemudian Pak Kirno juga sama saya bingung. Wah, piye iki Pak D? Ya wis ayo dibareng ke. Kita ambil, begitu ambil kedua, set gitu, dek langsung semaput. Saya agak lega, semaputnya rada suwe gitu loh. Semaputnya udah ya kira-kira 5 detik lah. Setelah 5 detik ini tak pikir dia itu sadar, begitu gitu, jedek itu langsung aku rapopo gitu lagi. Sampai 4 kali. Kemudian terpaksa kita bawa di ruang tengah. Alhamdulillah saat itu acara sudah selesai. Kita judek. Piye carane nangani itu. Nah, kemudian si Mbah dari depan dia mau pulang, kemudian nyempatkan untuk minggu kita piye mboten saged. Ya wis akhirnya pun didekati si Mbah saat itu. Didekati si Mbah itu dibilang gini. Kowe melu aku ya. Wis kowe arep njaluk apa tak turuti. Bla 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 banyak. Yang pasti adalah sangat dimuliakan si Mbah. Kemudian disayang sama si Mbah, biarpun itu nggak kelihatan. Kemudian tiba-tiba si wanita ini di dalam jiwanya itu di dalam ngomong, lah iki kowe wong apik, ora kaya kancamu wong loro kuwi. Ngono kuwi. Ini benar-benar tak dengar saat itu. Nah, saya sama Pak Kirno saat itu kan ya abang ireng lah. Gitu. Akhirnya si Mbah ya wis, kowe metu kok kene ya, kowe melu aku. Tak gak ke omah. Yo, aku gelem melu kowe. Ning ono syaraté siji. Gitu. Syaraté apa? Si Mbah gitu, golekno debok aku. Tiba-tiba kemudian perintah cari debok. Setelah itu, loh, iki debok wis templekno kupingku gitu. Kemudian ditempelkan kupingnya. Begitu ditempelkan di telinga ini, sangat mudah dia langsung hilang. Dek, pindah, notebook sudah. Setelah itu selesai. Si wanita tadi nangis. Dia mungkin malu ya karena sekelilingnya laki-laki semuanya. Nah, itu sekilas cerita, dan saya bisa mengambil satu hikmah dari semua ini. Jebule barang-barang kaya ngono ku ora kudu dikasar. Selama ini kalau yang kita bisa lihat itu pasti dikasar untuk luar.
Nah, jebul ya kudu dilus barang, ya kudu ditresnani, ya kudu disayangi gitu. Oke, saya kira itu sih Mbah, insyaallah. Saya masih ingin Islamianto menceritakan yang di Italia sama di London ya, setelah kita mendarat di sana. Ini ngene wae cerita ngene-ngene iki ben kowe luwih ombo gitu ya. Oke. Ben ora serem-serem dan gue dengan mudah juga melakukan semua itu insyaallah atas izin Allah. Jadi awake dhewe iki kan gemagah musuh makhluk-makhluk liyane iki. Nek sono jin mesti dianggap elek, mesti dianggap kafir, ya. Njur diusir aina ma takunu ngono kaya. Nah, wis pokoknya ono ayat sekitar 16 ayat dari Al-Qur'an yang biasanya dipakai untuk membentak-bentak dan mengancam-ancam jin yang sedang berada di suatu tempat. Ini lepas dari pandangan barat dulu ya. Nah, padahal Anda itu kenapa tidak pernah ada kaum intelektual di dunia, terutama para teknolog dan para rohaniawan yang menjadikan Nabi Sulaiman alaihissalam sebagai gurunya? Kenapa tidak ada? Karena jin ini dulu menjadi karyawan utama dan menko-menkonya Nabi Sulaiman itu jin kabeh. Semua yang membikinkan piring terbang, yang membikin kolam sebesar lautan, yang membikinkan, bahkan yang menawarkan memindahkan istana Balkis meskipun kalah oleh Asyib bin Barkhiyah. Kalau jin itu membawa istana Balkis itu dalam jumlah waktu di mana sebelum Sulaiman berdiri dari kursinya istana sudah sampai, sementara Asyib bin Barkhiyah ini seorang rohaniawan, sebelum Nabi Sulaiman berhenti bicara dan berkedip istana sudah sampai di situ. Jadi speed competitionnya lebih dimenangkan oleh Asyib bin Barkhiyah. Dia manusia itu aksani takwim. Kalau dia sungguh-sungguh dengan dirinya, dengan memahami kesempurnaannya, sesungguhnya dia mengungguli mereka semua, bahkan mengungguli malaikat, karena Allah yang menciptakan kita ini ahsani takwim, sebaik-baiknya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Cuman manusia menjadi rendah karena kesombongannya sendiri. Jin disentak-sentak, lubuk ke botol, terus wah pokoknya dianggap jahat gitu ya. Sementara saya tidak pernah memperlakukan siapapun sebagai penjahat ya. Waktu di Australia atau waktu di Italia, di London saya tidak ikut karena saya minta si Islami sama siapa kira gue? Sama Yoyo ya untuk handle yang di London. Kalau di Italia sama di Australia saya ikut handle. Neng jebul hantune Pak Isdewe kan gitu ya, waktu di Australia. Saya agak keras memang, agak keras waktu di Italia. Itu situasinya memang agak serem sehingga saya harus terpaksa rodo kereng situ gitu ya. Tapi kalau yang normal-normal biasanya tidak saya selalu perlakukan dia sebagai, aku kan gaya alasan toh iki bocah iki lagi mulai nyambut gawe, urung rabi, urung temoto uripe aja diganggu to. Kowe melu aku wae ya. Iki bocah iki ben berjuang sik kan gitu. Wis kowe melu aku engko wis engko ngobrol karo aku sing suwe, kowe njaluk apa engko tak turuti angger ora sing dilarang Gusti Allah. Paling ngono tok. Wis tidak pakai serem-serem dan tidak pakai bentakan-bentakan, tak los ngono ya wis. Dan anak itu tiba-tiba sadar, si perempuan itu kemudian dia malu, kok ono aku ning ngarepe dheke kan gitu kan. Tuh. Sebelum cerita yang lain, nanti Pak Muzamil tolong dilegitimasi ya Pak Muzamil ya. Pak Joko Kamto barangkali bisa menceritakan sedikit tambahan karena ada teman di rumahnya Pak Joko Kamto yang juga mengalami semacam kesurupan, itu agak serem juga dan ditangani oleh Mas Kirno juga, Nevi juga dan seterusnya. Yes, cek. Saya mau menambahi sedikit. Ini putri kesurupan. Masalahnya ini digawe uang. Nah, karena sedang digawe uang, pada saat itu kita nanganinya Mas Kirno juga itu lama. Jadi kalau satu hilang itu mereka dia nggarap lagi yang lain. Nah isinya macam-macam. Dia ngaku Gusti Allah Jaikem misalnya, ada itu. Terus singkatnya
ketika saya juga ikut membantu, ya, ini kebetulan yang garap ini itu ngakunya orang Jombang. Loh, orang Jombang. Kok iso tekan rumah saya di Sleman. Ini Sleman toh. Nah, ketika Mas Kirno itu manggil saya, itu si siapa ini, sing kesurupan ini ngomong, sing sedang nyuruh wong Jombang iki. Oh, anak buah Cak Nun. Loh, kok ngerti ya? Aku gumun itu. Loh, kok ngerti ya? Padahal iki biasa. Oh, aku batinku, wah jebule Cak Nun ki wis terkenal ning dunia frekuensi. Saya kira itu saja tambahnya. Sebenarnya banyak yang nyerupai. Saya kira itu yang paling pokok soal frekuensi di sananya itu. Matur nuwun Cak Nun. Sebelum Islam yang ya, jadi saya pernah ke Gunung Cetro itu ya, saya ngantarkan teman-teman aliran kepercayaan bersemedi di sana. Apa jenenge topo ning kono sak piturute. Aku kan semua kan saya sayang, saya ladeni semua, dan saya tidak pernah membantah apa yang sebenarnya saya ketahui. Saya semua menampung dan selalu apa wae sing elek tak dadekke faktor untuk bisa menjadi kebaikan pada kali berikutnya. Saya selalu begitu. Nah, selesai kira-kira sampai jam 3 pagi saya di sana. Jadi ming silo ngono kae ning dhuwur angin gebes kaya ngono kae piturute lah. Tak ladeni kabeh lah. Alhamdulillah saya tidak siap dengan pakaian karena itu sangat dingin luar biasa, anginnya mobat-mabit luar biasa. Teman-teman semua sudah siap dengan mantel, dengan kemul, dengan segala macam. Aku iki ming klamben putih ngene iki karo kaos jero ngene iki, dan saya alhamdulillah tidak kedinginan. Tidak kena angin itu. Artinya gini, angin itu yang menerpa-nerpa kelambiku, tapi kan ning jero ora kena, jadi aku anget. Sementara teman-teman pada dingin semua. Jadi anget, terus gue wis 3 jam kayak wis mulai do gelisah kayak wis kresek. Ono sing iki rada kesel iki Caca. Ning ora ana sing wani mungkasi. Pekewo karo aku. Rumangsane aku iki Sabdo Palonoyo Genggong apa piye. Dadi arep mungkasi rawani, akhirnya aku sing kepeksa mungkasi gitu ya wis ya saiki lampune di sumet gitu. Piye mau do teko kabeh mau ya ngono. Nggih cawah niki waduh teko cerita macam-macam kae. Iki arep ana kobongan ning daerah lor iki. Saus macam-macam kae ramalane kae wis aku tak ladeni kabeh. Saya ingin mengatakan kepada Anda gini. Begitu saya pulang ke Jogja, baru turun di Solo, saya dapat SMS dari seorang jamaah ma'iyah dari Muntilan. Cak, tadi saya mimpi jam-jam 2, jam 3 tadi saya mimpi. Cak Nun tuh pengajian yang datang jin banyak sekali. Iki piye ta iki? Dadi aku mau mancan pengajian ning kono ya ta. Njur ma'iyahan karo jin-jin kuwi ma'iyahan ya ta. Terus ada temen yang kemudian kena kesamper frekuensi itu, kemudian dia melihat sesuatu, satu gambaran sekilas gitu, bahwa yang datang ke pengajian saya itu makhluk bermacam-macam. Seperti Anda ketahui, kalau manusia diciptakan Allah mulai Nabi Adam itu kan sudah pakai standarisasi, pakai proporsi, ditentukan ndase semene, awake semene, tangane dawane semene. Ya toh, nek kuwawa kethek kan tangannya dawa, padha karo sikile, nek menungso kan sikile luwih dawa. Berarti manusia sudah standarisasi. Dadi nek irunge semene, raine semene itu manusia sudah rata-rata punya proporsi yang oleh Allah ditentukan estetikanya. Sementara jin itu tidak ada standarisasi. Dadi ana sing dhuwur banget, ana sing cendik banget, ana sing irunge dawa siji, kupinge ndlawer siji, ana sing raine rada kaya kewan, awake rada kaya ula, udah segala macam jenis, ndak karu-karuan banyaknya macam-macamnya. Dan Anda tenang-tenang aja, Anda bertauhid, Anda tidak bermaksud buruk kepada semua makhluk Allah, karena ingat tidak ada satupun yang bukan makhluk Allah. Maka kenapa kita harus berhusnudzon kepada siapapun? Sepanjang Anda berada di dalam husnudzon bersama Allah, maka semua yang lain akan berada di dalam aura kasih sayang Anda. Ya. Tambahan sedikit Mas Islamianto soal yang Itali, karena agak serem nih. Yang terlibat adalah Imam Yoyo Islami ya, bertiga ya. Ya,
Ini saya lanjutkan dulu. Saya sebelum sampai cerita di Itali, saya nyambung dari Pak Joko tadi. Kira-kira 4-5 bulan yang lalu itu kan ya nun sewu sering ada tamu di rumah lah. Kebetulan saat itu ada tamu ibu-ibu tua dengan 3 anaknya, yang satu kesurupan. Itu daerah Manik ini Semarang ini, Banyumanik. Ya. Banyumanik Semarang. Aku ya kurang ngerti. Sakit aku Manik. Nah saat itu begitu dia datang persis jam 4 sore itu, tiba-tiba sampai rumah depan saya itu, saya keluar gitu untuk nemoni. Bar nemoni ini yang kesurupan, walah ketemu santrine Cak Nun neh. Ngoten niku. Jadi ada kata-kata itu. Saya menjadi curiga karena gini, Nun Sewu di Delanggu itu, di tempat saya Klaten Delanggu itu ada desa namanya Mendak. Di sana ada kiai sepuh gitu, namanya Pak Parti, Pak Kiai Parti. Nah Pak Kiai Parti itu cerita masyarakat itu sangat terkenal sekali di situ. Pak Parti itu terkenal di dunia jin. Jadi nek ana wong kesurupan gitu, nggak usah dijeluke Pak Parti itu. Cuman gini, dibilangin, nek gak metu saiki tak celuke Pak Kiai Parti, itu sudah pergi. Lah saya curiga, Jojo iki Mbah nek itu nanti Pak Pardi itu di tingkat regional ya. Berarti kan lagi mungkin simbah ki ya wis nyatane ya nun sewu. Ya ngendi-endi ya padha critane. Nah, saya teruskan ke waktu itu di Italia. Di Italia itu ya memang sengaja, aku gak ngerti loh simbah iki njeluk wong telu aku lagi kon saiki kon di Kang Imam sik, Kang Imam rawani, kemudian ya ta Kang karo Kang Pak Yoyo ya. Nah, karo Pak Yoyo mlebu wis dinteni karo kula karo simbah ngantos itu sampai hampir 10 menit itu. Sampai 10 menit itu kemudian guru nganti 10 menit wis metu. Ya udah. Kemudian saya suruh masuk, udah saya diam. Setelah selesai kita keluar, kita pokoknya berempat masuk termasuk simbah. Ya nggak ngerti om saya itu ya kurti titipi sama Gusti Allah melihat sosok sing sangat gede banget niku arep nekak simbah gini. Saya bilang sama simbah gini-gini lah, tiba-tiba simbahnya langsung misu-misui. Wah, jangan dipisu-pisu gitu. Aku ki bingung lah iki iblis Itali ya wong mudeng. Tapi saya nun sewu, saya melihat raut wajah mereka itu koyo disengeni. Jadi koyo bocah sing disengeni kalau jekukruk kae. Ini saya tadi bingung ya. Nah, ini berarti nek cara Jawa itu kalah hawu. Jadi disengeni simbah gitu ya ndekem ngoten niku. Lah akhirnya disuruh pergi, alhamdulillah di situ semuanya jadi pergi. Waktu dulu kan di situ tempat untuk nyimpen gamelan kalau nggak salah Bali ya. Itu kadang-kadang bunyi sendiri. Jadi ora ana sing ora ana menungsa sing nuthuk tiba-tiba muni dhewe. Nek wamene nang jero ya rada demeni gitu. Gitu. Jadi nun sewu banyak keanehan yang selama ini saya dapat, wallahu alam, tapi saya hanya yakin kabeh ku Gusti Allah. Cuman itu dong. Ya, termasuk di waktu di mana itu di London ya Pak Bid ya. Waktu London itu saya diperintahkan simbah untuk ngurusi tempatnya kalau nggak salah namanya Gomez gitu ya. Ya, Mas Gomez itu kalau di kantor itu duduk gini di kursi gitu, tiba-tiba di tembok itu udah keluar tangan gitu sama ngeremeti gulu gitu lah. Itu nek pun gilane to niku Mas. Untung ranji kok dompet. Ayo. Nggih ngaten Mbah nun sewu. Saya nggak bisa teruskan karena sangat buat. Adit atau enggak adit? Nah, teman sekalian sebenarnya ya gini, supaya orang tidak terlalu salah sangka, gitu klone takhayul bid'ah dan seterusnya. Gini,
Jadi mimpin jin ku repot. Man terus kiai-kiai pesen kowe alim lah nanti khodam jin ku ojo. Mergo jin ku tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai, Kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wong jen ngeri tenan. Gak orang tahu to salat di makmum jin. Kula bolak-balik riyen bapak wasiate wis kowe ojo geman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah, kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Nah, penak malah wis wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambek alam napa? Alam gaib. Al-Fatihah. As-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Sulaiman dadi nabi ra suwe, mergo mimpine nganggo kerajaan. Ora kuat suwe, Kang, gaya tok, tapi ra kuat suwe. Mergo sing nurut ku gremeng. Sing dikongkon ku gremeng. Perkarane nurute perkara kalah napa? Kekuasaan. Lan akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng crita mriki, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim mimpa'di innaka antal. Sulaiman itu tahu darani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi nih. Jadi ceritanya ngeten, Sulaiman itu gak ada bojo kata. Terkenalnya pira Mas? 1000 jare lak gilire 3 tahun pisan. Mergo nak setahun kan 300 swidak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Nabi ana sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Tenane kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarene cerita, tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarene cerita itu Nabi Sulaiman duwe ali, khotam itu, pokoknya ali-ali. Ali-ali, mbok ora pokoke khotam bahasa Arab itu apa khotam. Jarene cerita niku kula niki mboten hadis kok mulane aku muni jarene. Jarene niku nak ape teng napa jeding iku dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali niku dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman. Kronine. Wes iso nyulap raine koyo Nabi Sulaiman persis segalanya gak terus lungguh ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Wong Sulaiman sing asli ku mimpin napa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan gitu. Mulane Nabi Sulaiman tau darani napa? Gendeng. Oh, cah gendeng. Wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Akhirnya akhir ketemu wong ku kepengin mengkonfirmasi. Aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti darani wong gendeng to. Ngalor ngidul. Susu nangis dengan pangeran Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim mim ba'di innaka antal wahhab. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman wis tobat balik iso balikno ning napa kerajaan. Dadi mimpin jin ku repot. Man terus kiai-kiai pesen kowe alim lah nek khodam jin ku ojo. Mergo jin ku tetep ngakali. Nah, cara kuno jare nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai, Kang putune kiai ngerti tenan lho alam jin. Wong jen ngeri tenan. Gak orang tahu to salat di makmum jin. Kula bolak-balik riyen bapak wasiate wis kowe ojo geman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah, kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Nah, penak malah wis wong ora usah dilarang wis gak tau bersentuhan ambek alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan nu gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem ngono, setan wis pinter. Wis sekolah ning ndi ra roh, pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menomokno donga sihir.
Lah donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaiku Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibukti nak Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Semestinya wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi riset itu rekayasa wis ana Kang, buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno, dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin, kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisus zanadiqah. Iku diblesekno ana paham napa? Zintik. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mulane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesek. Diblesekno disusup. Nah, jadi mulane roh kudu mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayati nakafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono akhirnya Nabi Muhammad ngekeki penjelasan tiyang Yahudi hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ana dokumen sihir sing dikarang setan didakok kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan donga napa sihir. Terus itu dinisbatkan dianggap karangane sinten Sulaiman. Nah, mulane terus Nabi Muhammad nanti nangket jin ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok tak cancang sesuk ben dienggo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk dienggo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wis dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene pak napa saka masjid napa? Medina. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk dienggo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan zaman pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan ngene apa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Wes kula ora seneng ajaran ngoten niku, ajaran sesat niku. Bapake ra irit kok anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros yo barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah nek sing tuwek aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Ben dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qala akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifritnya dicolok be Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dan dekne enggak ingin disamai. Nah aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolok be Nabi. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime. Meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior. Piye wae napa? Junior. Baiklah, terima kasih karena sudah menyaksikan kajian dari Cak Nun dan juga Gus Baha mengenai seputar jin. Semoga setelah
mendengarkan kajian beliau-beliau tadi, kita semua mendapatkan pencerahan sehingga hidup kita menjadi lebih baik lagi. Baiklah, sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.